Sambisi bangeti anisuno lamsan libaram pam nyamba rundara rasinkeni television BF1 kiba la nanda tumwers kiba buto torentas nyamba sambisi kiba izurado. Kudumda woto no tigisiga to bonti festival ko wa kwa rasandati ni farandeti festival panafricain du cinéma de Ouagadougou sandaran kanan toron zinde Burkina Faso kane wenma bani ngobsumbondi coronavirus nyinga bangeti rundara rasintuni gouverneur rasma yopopo sekato bonti conseil des ministres obrika no kendr se tubna torame un sorolo tigisikanga la nayi octobre rasampi la yo bason watan talanta rasampi sila taba 2021 wa yumda apura when ma souligna obsumbo ne farandeti association des burkinabés de la diaspora kwa radia faso aramba artui ramba zulu sa senkene koma kalma be sabar zugu tibala ara nasar bulgar obsumbo ti forage la ni ke sarama kenga tutu na yele nan pamantere tui nimbuida inandeng talataba nkenge kosiama zakasanga pora tibala sintuni rasma yopopo seka to bonti conseil des ministres argovnera rikano kendr se na yelena pama en sorolre ronda kurumda tigisiga to boni farande ti fespaco wa sandati ti festival panafricain du cinéma de Ouagadougou fespaco wa corona yinga obragam bilgame ti kana ton yi la seka pora obleri kano kendr se ti fespaco ronda yumda arana yibe la 26 la na yi octobre rasim pila yo bantaka nta octobre rasim pisi la taba 2021 yumda pour la ronda tigisa ko zuro arani farande ya cinéma d'Afrique et de la diaspora nouveau talent nouveau défi bangeti fespaco a woto ne aria février tour pour un lobra un sorol tigisa kanga Sintoni vers rohnem nisa san tare wala sandatin yeton son tomde na yele te paraba yali wa tonron pampangam passé te tenga meba woto nwara wa tonron nkese te nimbuira beura na tonron yinere aro biligame ti obama na vers la vers rapport woto noa o tonron titika me zininga busumbo te ven materate te energy wa ni nasarande zinkanga obilgam balati ven ma ponga wotoni ya toron ti koni buida nti yira nem ni sasan kabe galotenga na yele nan pamante miel kanga bangeti nem ni sasan tigimta wotonu wa obo yela sori ti balaba mraba ya ti ven ma ponga wotonu wa toron yinana ti koni buida fam tigisiga pour wotoni oble bilgame ti paraba sembe peta pour wotoni ada zulu se anti koba bamna kelon bi subtoro na yiti paraba na toron yi peta pour to beura na toron yinere idna ti kilra assez tout sawado ta convient mon passe kabore sawado para bam tum na ministère ni ngetati parnandona zengta bi aliwa wen ton tigisa kane en angese tu vas en darmane te nangese nasa dam sumbonti énergie ya wana la nan ton ngata musun tume ti ne ba fa ton pa énergie wa ha yeti énergie ya hantaron do dibo ya hantaron man velum ya hantaron tumne bala ton ya meti zikanga wa e yel kirambe be usro ki trenti kieba ka to pa énergie wa tumutuma malrevima. Donc, l'INALA, ICF, ton ministère de la femme, et ton man va y sera. Donc, il veut attendre si à table, ti consultant à ma banque bête dans son manifestra, on a un bam mérignanine, et ton certain bengessé, il y a chomabi, il y a one walla namane, 120 demse, manse, la one walla namane, gataba, ti conclusion à ma, et ton nataba soumet, ti énergie, vint le moyen, tu n'es pas fan ton rompama, ti sikabe, ti guidal kabe, ti zoulé kabe. Un rapport à Zoulé Haye, à Yaouso, il y a Wamam da Torosiloa. Rien met énergie wa ne ba fa qui est un 80 par mai
yãame tɩ tẽng pʋgẽ dãmbã bãmb sõome d yãmb tɩ village rãmbẽ wã be wa a ket n ya zu-loees wʋsgo la rẽ fãa yaa pagba nan kambã n namsd n yɩɩda donc tõnd gesame yaa bõe led na n maale tɩ pagba pɛta paam n kolg weoogo tɩ kambã pɛta paam n kolg weoogo tɩ koms rãmb pɛt paam n kolg weoogo donc rapport a yãka na-kẽndre d sã n tõog n tũ yel bãmb fãa na n paama welgre sẽn tar bãngre sẽn kẽ ne kooba wɛɛngẽ sẽn lagm n na sul ning b sẽn boone farande tɩ réseau national de la formation agricole et rurale du Burkina Faso a rãmba a rʋb tigma t'a bʋgr kaane na yɩl na n tek taab yaamã sẽn kẽ ne no-kẽnd ninsã bãmb sẽn segd n dɩke sẽn kẽ ne kooba wɛɛngẽ tɩ bãmb raaba na tõog n paam pidsgu ka 2030 sẽn watã d na n tɩ pa mariana t'a wina t'a kõd vẽenem n paase sẽn kẽ ne b tigsga neb nins b sẽn kõ tɩ b bãngre kooba wɛɛng n dãmba b tigma taaba sul-kãseng pʋgẽ b sẽn boond tɩ réseau national de la formation agricole et rurale la woto yaa sẽn na yɩl n naag b bãngrã n paam n tʋme tɩ b raaba paam pidsgu 2021 a yʋʋmde n tɩ ta 2030 a yʋʋmde mam yʋʋla Kabore Ousmane mam bee ministère ninga n geta kooba yelle ministère de l'agriculture yaa sul sẽn zĩlgi n na n tʋme kooba gʋʋlga vʋʋlga a formation n tõog n karemba tɩ paam n tʋʋmda neere donc yaa sulle n regl p goos neera tẽn tʋmba goos neera structure dãmb fãa n get koolgã yelle n paase centre de formation rãmbã privé ne public n tʋm formation a wɛɛngẽ n na ne producteur dãmbã sul toor n be dũniyã Burkina zaman wɛɛla fãa tɩ b na taab n gese yaa bõe la bãmb na n gãlge bõe tʋʋm la b tẽn tʋme n tõog n sõng neb ninga n be b kooba ne goolga wɛɛngẽ tɩ paam n bãng b tʋʋmda neere b tʋʋma koɛ zu-raado yaka tɛka tõnd dɩka no-kẽndre na n kog zãma n zẽ la pɔgd rãmba tɩ b sõng tõnd ne ligd tɩ n na n paam n zĩlg bõe plan stratégique yaa tõnd tʋʋmda n na n galg modɛl la ninga na n sɩng rũndã 2021 wã tɩ tã 2030 yaa bõe la tõnd na n gãde tɩ tõnd tʋʋmda paam n kẽng taoore donc pipipi wã tõnd gesame tɩ tõnd sul la yaa sul na sãama nebã ka me a wʋsg ye donc tɩ tõnd na n gese yaa bõe la tõnd na n développer tɩ nebã fãa bãng sula bala yãmb yeela sul la ka goos neer sul ye ka producteur dãmbã sã nebã fãa sul donc n be formation agricole la Burkina fãa tog n bãnga sulla donc tõnd na n gãlga no-kẽnd bʋsg tɩ nebã fãa bãng sulla la sulla yiib n le paasde sulla yaa sẽn na n gese n maan plaidoyer rãmb goos neerã wã ne partenaire dãmbã tɩ b tõog n dɩk formation wã tɩ yɩ b no-gãlgre tʋʋmde n paam n sõng Burkina ka-koaadbã ne gom-goonda yiib n soaba sulla le gãlgame na n gese n sõng ka-koaadbã bas yãmb mim tɩ mõma sẽn tʋʋmda b tʋmdame la tɛm dãmb n be tɩ ka-koaadbã ka mi ye tɩ centre dãmb n be producteur dãmb n be n zoeem pour développer tɛm bãmba donc sulla n na n yɩ sabaabo tɩ tõnd mi zĩnd n sõs ne taaba sãnd b zoe maana bũmb tɩ bũmba yaa sõma tɩ tõnd na n gese est ce que bõmba yaa sõma bõe la tõnd na n modge maane tɩ neb ninga n ka mi b tʋʋmda noora bɩ b tõog n gãn tʋʋm kãngme noore n le paasde sulla le rɩka no-kẽndre n na n forma a mamd dãmba a mamd dãmbã n be sull wã tɩ b paam n bãng non seulement kooba tʋmda modɛl bʋse goolga tʋmda modɛl bʋse hal maa tɩɩsã fãa tɩ tʋd be sulla pʋgẽ b moba wɛɛngẽ wã ministère la ninga sẽn geta kooba yel rãmb bilgdame tɩ b na n taasd b la yãagre wakat fãa yaa 2017 a yʋʋmde la sul-kãngã sẽn paam luglgã b sɛk-kãngã loogr poorã yaa b tigsg kãsengã b sẽn boond tɩ assemblée générale la b na n maane Burkina Bemsa sẽn vɩ tẽmsa taaba ad bãmb ket n nargda pãnga na n yɩ tɩ Burkina Faso na n tõog n me b lagma taaba sula yembr b sẽn boond koɛɛg-koɛɛga tɩ dia faso sẽn dat n yeele tɩ association des burkinabais de la diaspora bãnge tɩ sul-kãngã tãbiis b zẽk b noore avril rasma nua sẽn looge na n tɩ kaage tʋɩ rãmba la b sẽn ta beene wã b ka kẽng nug-zaale ad b kẽngame n tʋ tʋ nansar bulg b sẽn boond tɩ forage na n sõng tʋ nin-buiidã sẽn kẽ ne kooma kaalmã wɛɛngẽ d na le tɩ paam
paama Ariana Tawina ta convenement pass. ni no kender kangara tin yeti pe nab son wagar woto no wa yana sar bulugub sun luguli doro kwi tembilu wa la pakada zikanga ya bereba komuna mbe unde sol muwa na sar bulugab son bonti forage lugulgo yani Diafaso association de burkinabé de la diaspora sababu ya novembre 2018 a yumde suntu ni forum national de la diaspora wa tigsga la Diafaso sous la sampam lugulga sous la ramba o mana ligitigi na yelen dikno kenda sanna songe o bayira nyera wenge Mamiola Rachid Bari ton ya Diafaso représentant kane ton na mana forum de la diaspora 2018 président d'Ambol Burkina Faso manzi obisa na hafa ton wa ogum ton ya Burkina Faso ramba vi obisa na buena ton man wa song tenga don ton pam zin benen goma ton wa anchelen l'armataba wa créer soula yula Diafaso a moha ton yeti bon ton na anje ha me buena ton man telen son ton neba be Burkina Kano ton yeti bon ton fa na l'armataba ci kobi sisi ton han pam ci kobi siwa ton tempa ma ligru su bala ton bunga be mambe obisa na ton ta million piga obisa na wa ti net kan fa han ci kobi sisi ya milliard piga buena ton man kan ton ma bumbu soro de ton yeti ok ton na singa ni kom wala kom ya même kom la vie moi donc ton yeti ok ton na chika me ni ba ligda ni taba donc rien là te lo manwa ton pas me ba million ouais la ton pam actuellement wa na sing tumda ya tumna sing la auto nan passé wen san sak na yi soma ha le passé donc ton man fera ha emre bila kan yelam ti tobin kura be kam ti sense ti runna me ton le waka dore kikane o man furaha ton dat nan pour yam fa pour mairie ramba pour ne autorité ramba préfet ramba policier ramba nen kan fan so ram son tanda yam fa be runna nga ton pour da yamba ya yam ni ngala ton be karunda wa wen san sak na yi soma ni furaha woto no watembil kanga paraba opkana le kenda 100 km nu nati pam ko bilgra ya to nonga sinan burame ndatum pusa sam so usone boango sa sida ton pusum be ni usro ikenza ton tenga zuno usro we worum se fa be pusu zurunda bar ya kom la neda ba rata fu yolum de sampa ke ko me yolum kaye re wa ton sunu mani usro wena pasi tonga ni wenam ton ye patar pusum ni wen la ton saba wena pasi tonga na koy bangra ni tongo ni yodo isa sida zeka ton dor kuizo undo a ton fa shuri no busa fa impeki nu se menga busa nta fon da koma ale wa wena pasi barka on pusum benia ina rere ko so na birsi teba na ningi na kenda barka lebsi la fini suno na rere ko so ora ha pakra 20 bureau Diafaso sous la ramba o mana seka ni kibe kitba na yilen convenum sen kere ni ligninga bamson pam tiksi o sula lugulu teka anta woto wende o kelon tunere nan ko se Burkina Faso ramba san vibten tasa to mo on tumde o bayira nyinga Tu lor por inanti team sa sabati bala bene emne mikameti sulninga sumbonti general Imo Aramba arba America no kendr sena yile nan pamantere saba lortori do sumbonti CSPS akwa ne farande bangeti atum tero sumbonti ganse le passé tumto ninga sumboni farande ti tensiomètre boîte d'accouchement rama lobrike na yile nan pamantere lortori 15 ti zule sa woto no nan toro on pama yirigri inale ti pamariana Tawina tibala bamenyi kuna kaseta soba. Sab centre médical à l'ortholi damba pama kuni si ya tips rotero dinan songoba obtuma wenge tips ratera ya wala ganse obsum bonti boîte d'accouchement songro roma wengwa pas maramba l'orthemba futub sumbonti blues ramba tensiomètre médico ramba gel hydroalcoolique en passa taba en pahare ya koro santa tonanu la loto jir kangaramba pame la tuni général Imo tum no raram songre 5% va passer naba ya général Imo PDG sabab ninga wane tira kundu nawa pipi ton société wa tum na saba donc ce n'est pas ce yibu tenga naba la sa kwera société la ma
nerfa yiki on to manu pasen te songo nera tuma de daba tuma ban go nera te ton fa gidi go nera neba ya go nera kon ton seba te tumni donc ya sababu wani kun kan ga yibe wa te ton taba sabla woto ton son ko materiel ba maburu la ton programme pour la semaine ko tan wena king tawle tinke tawla ya wusban yiroto sai ani ministère la ninga singeta la fi wayelle general imoram no kenra ya soma wuso ya Eric Touma yi ministère no resa ton suria no yibe kanga ton wa représente monsieur le ministre de la santé et général Imo wa ko sabsema tomtero of wa ko tidia liramba ria potence ramba iria gel hydroalcoolique ne safan buto tore hanna son sema tumda na yi fa nan son bandama me han wat kanoa absanwa bi mikti fa bezi pour un tipsra me hanna yisoma ampa har kura la tipsra tero général Imoramba ob consab ko mi bisa permis de conduire à bon ramson et santabam pihunu auto ya sana yele nyaare ko mi bisa to pambangar ka set sebre san kire ni so ya zut kena Sambisi aria kale na yal soto ni runara ina le bon so na minges biyo